El libro es verde y aquí es moradito. Y pues aquí tenemos los, que es pegamento, activador, brillos, brillitos, y color agua. Ajá, porque lo... Y tijeras. Aquí se perdió un poco. Bueno, primero va a ser el pegamento, pero en este momento. Y bueno, yo voy a ocupar este para meterlo, a ver si cabe. Y este pegamento tiene olor a sandía. Miren, este es un base. Esta es su presentación. No puedo enseñar acá, por eso lo metí. Es este. Check out my pumps now, what do you think? Y aquí me la esquina. ¿Ya? Una, dos, tres. Vean. No manches, chicos. A ver, yo de aquí porque no quiero que reviente, pero una táctica más diferente. Para que salga menos, para que no despedace pegamento. Así yo, el mío no. El mío sí son diferente la palabra, Chicos, puede ser que esta mi mano, pero se lo voy a hacer. Ya no. La otra es que sacar otra. Ya. No, yo a veces pero yo no quedé pegajosa, por eso lo corté en mi mano. Ahora no manches, este sí me da mucho miedo. Porque estamos. Recoge bien, mira, hasta acá el pegamento y está chido. Espérate, no, espérate, yo me alejo. Revite por poquito. Ya, no puede ser. Ya, reviéntalo, por favor. Yo aquí, no puedo. Ay, todavía no se reventaba el mío. Otra vez un hoyito. No puede ser. Un dedo. Ya eché todo yo. Y bueno, ahora vamos a remover estos dos. Pero le está dando color. Quedó blanco mío. A ver si mezcla bien todo. Sí, el mío se quedó todo blanco. No sirve el colorante que le echamos. ¿Quién sabe por qué? No tenía color a lo mejor. El mío es el mismo. Aunque no está muy limpio. Ya son brillitos ahora. Pero se va a pintar más con el activador. A ver, es azul. Es de tortilla. No, es que no puedo. Se piqué todo de brillo, se cayó mi global. ¿Cómo se llama? Mezclar. O sea, vean, esta parte del globo cayó aquí. Y esta cayó acá. ¿Quién sabe por qué cayó esa? Eso no está tan grande que digamos. Ajá, pero está un poquito grande por el agua. Bueno, yo le voy a echar el lácteo de limón también. Este sí lo voy a cortar muy despacio, sí, un poquito. Y aparte. Ya lo corté. Ahí está. Es mucho. Es mucho activador. Échale de poquito en poquito. Ya le eché poquito, ¿no? Se me cayó mi palita. Ahí está, ya. Vamos a echarle. Lo que está activando. Si quieren que luego hagamos el slime con los ojos vendados, denle like a este y suscríbanse en el botoncito como un ejemplo que les voy a poner aquí o acá, no sé, aquí. A mí ya está activándose todo, pero no sé si ya está activando. Y cuando no queda como se ve. Ay, me echaste mucho. El mío ya no me quedó. Sí te quedó, pero verás. El mío quedó pegajoso. Apriétalo así. Júntalo con el giro. Bueno, vean, el mío se pega todavía mucho, por eso yo no le eché mucho cuidadero.
Ahora ya aparecen sesos. No se me quedó, pero parecen sesos. Vamos a hacerlo esto. Vamos a empezar de poco a poquito. Vean, ya me está quedando las manos. Ay, ya le están quedando las manos todas manchadas. O sea, ya se me está pegando todo, chicos. A lo mejor lo regreso aquí y no te lo quito para que vaya más activador. Y todo lo que pasé. El caso de esto era que todo saliera volando y manchara todo, pero lo mío no reventó nada más que los brillos que yo tengo en mis pies y acá. Mucho problema con los brillos, pero Ajá. Le queremos agregar lentejuela, pero no. somos pocos. Sí, muy poco. No nos alcanza. Está regalando eso un poco. Yo tengo todas las manos manchadas de slime porque tengo que echar un poco más de activador. Para el próximo video igual vamos a hacer el daño explotando globos. Pero en el canal de mi hermana. No, después no tengo. Bueno, todavía no tiene nada. 30 gracias. Sí, Yo les voy a grabar el día del niño en mi escuela. En mi escuela. Bueno, si es que me deja la maestra, me voy a preguntar si es así, pues qué bueno para que vean mi escuela. Pero a mí vean, no se quedando, vean. sí te quedó, nada más que mi niño se pega mucho y ya se están haciendo tripas aquí. Ahorita no me más bien. Si se pega mucho y se me pega ahora sí ya todo en las manos, le voy a hacer a mi hermana la que está acá. Que me eche más activador en las manos, ¿vale? Vamos a avanzarlo, vamos a iniciar si se dan cuenta, uno de los logos de mi hermana era fosforescente, que era el del pegamento, y el mío, los míos ninguno era. De hecho, más activador es este. Ya. Ahora tú te vas a ver. No se estiraba el leche en que está aquí diciendo. No. Ahora ya mi hermana se da la grande y ya se pasó de activador y vamos a apriétenlo, amásenlo, huélanlo, cómanlo, no sé qué, tóquenlo, mírenlo, siéntanlo. Y amásenlo bien, chicos, así con forma de que les vaya a quedar bien, listo. Y esto de explotar globos está padre, chicos. Si nunca han hecho un slime, tienen que hacer un slime porque están súper padres los slime. Y eso de explotar globos es más padre, ¿ok? A mí me gustó mucho hacerlo reventando globos. Me gustó cómo se llama la palabra de Chiquita. Pegamento sí fue un poquito chiquito el de ella, pero el mío sí fue un poquito mediano porque estaba muy grande mi letra cuando lo escribí. Pueden utilizar varios detergentes. Bueno, les vamos a estar dejando varias marcas de. Bueno, son marcas de wow, se siente súper padre. hasta parece que las palabras ya las tenía escritas. Y nada más las compramos así. Bueno, luego les decimos cuáles marcas de detergente sirven. ¿Cuántas marcas de detergente sirven? Vamos a hacer un video de eso. Probando recetas de slime con detergentes para slime. Ajá. ¿Qué bueno que me dijiste para ir comprando? Por ejemplo, puedes pero tienen que ser líquidos porque el polvo una vez nosotras no se lo habíamos